vieron el video de ayer, el día, pues, hoy se acuerdan de mí también. Pues, ahora tengo que tornar las pirámides que me he comprado. Si ven, ya les hermano. Vamos a ver si puedo. Spinner. Mira, sí, hermano. Me voy a demorar un poco, pero muy hermoso. No puedo apreciarlo, pero más cerca. Alejo. Más cerca. Y yo voy a terminar de hermano, ¿no? Sí, ya voy a terminar. Pero chicos, voy a poner pausa el video. No, chicos, hay que dejarlo esto atrás. Sacar el otro como que lo he guardado ya. Es un Squirrel. La otra esquina es... Bien. Esperen, chicos. Acá están estos marineros. Este, que no era. Otra esquina, casi nada. Mira, este es un poquito. Doble la esquina. El otro yo no he probado nada. Es una cubi. Yo les recomiendo que busquen su canal para que puedan armar los cubos, y hacer tutoriales. Yo solo haré tutoriales del spin, no, de la pirámide. Chicos, bueno, acá me despido el video de hoy. Y hasta la próxima. Chao. Bueno, chicos, y hasta la casilla, chicos, hasta la pero chicos, yo voy a terminar de marcar. Solo miren lo que hago eso. Pum, ya está. Ay. Bueno, me despido de este video de hoy. Y esto todo fue el Unboxing 3. Bye.